Kiba banglo, neli men Malongkiri Teron, lapen neli Bithung APHLC member. Kopi apotsi pini dak nelitum office along BJP RSS Bongo Sena Tuliram Ronghang alangli nelitum office ko-an one kekim chopaduk pen alanglitum BJP office dolor pusitame nangkipri pidak lapen nelitum office along nangkacherai pidetji isi kabor-i Tuliram Ronghang akehai. Lasi nelitum sitame APHLC pen sitame lo aron abangke klem nangkokpo, case tame pi nangkokpo lake, FIR tame pi nangkokpo. APHLC a-board pusitame nang block pen nangtheng pen ra dalo Tuliram Ronghang abang, Tuliram Ronghang worker atum. Lasi nelitum Bithung Rengthama APHLC pen sitame nelitum on the spot abangke nangchihumri nangkoklo. Lapen pini arni lason BJP gundagiri atum abang lason aputhak nangkeklem apot abangke chokche Karbi Anglong arat ta BJP asorkar me-olang pu matha nangnelo. Lapen BJP asorkar helo amo vangve nang asorkar lo. Karbi Anglong pen ke BJP asorkar an plungvek nangji. Lapen pini arni Tuliram Ronghang ka gunda abangke nelitum lason thor Tuliram Ronghang gunda aphan ke Karbi Anglong pen ke ahem arit free signing laken ahem arit dak pen Karbi Anglong pen plungvek nang Tuliram Ronghang aphan ke. Lasi neli lam ingtonkoklo, kardom.